Gusii ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu Gusii. Ndizi TV obwensu Gusii. Mwancho murigirwe TV and Ndizi TV ne mambie ndengia imeyo moroberio bwensakia moroberio go chirakali tukali wiki uchakara Jumatatu go ika Ijumaa chinsa ni komina ibere go ika chinsa toto ya mambia na kwali ni bene imeyo moroberio on Ndizi TV ENSAKIA andonsia soto rigiretie bali barase county ya Nyamira county ya Kisii na boigo leo tubwati kuruasa chinsemo au chiremense itio ya Kenya na boigo chinse chisiko chinse cha Maiko na kwali ni bene ase umoroberio bwensakia wakire biyao mancho murigeria wegeta sene kyandi zinechinga kichindengo kwaregania naboigonko gosogeria ngaki kwabokire gotwagatigane teri tukure igoro wikaboni gana kyogendrete anda sia soro mancho murigeria tumonye naki kwabokire na kyogendrete emambi yabo no moroberio nensakia moroberio chirenkuma ime yorogongorwa Gusii amone chinse chonsi chesiko asta tenga karibu asiri tukoria Jumatano neje chisemi tonjito kwanara magana yechisembi gongu kwarigani bene tunyale ko chaka asenchira yobuamo andonsi asotengerete so ime yomorobirio tunyale ko genderera mu twetumanye kikigenderete koruri tukorigora oikali tukoria rero erietaria ne DORCAS KEMUMA na kwarigani bene tunyale chaka omorobirio bwensakia asenchira ya bene na nchenkoro kwa job MAANGI karibu sana ime ya Ndizi TV omorobirio noyo bwensakia. Good morning DORCAS. Good morning na kiyobo tukubwa bwalenge umbuya kabisa na kiroche mambi yali tukolia lero ile buya sana yes. Tabwati mange litukolia lero ndochenga embe ya Gusake ake bokendumbo yo ani ensegere etoerete igo murali omurigelio Ndizi TV olio ligetanda bado ngakitoko motebi abo kande kibago chinse bantu ngorara bare squeeze yes orara onyore tuko yawo yachire nibo yawo yachire igo bantu mbali korara job yes igo bono nde bwensi otaraboka boniga aina mamochonda te banda kenga kiagera ebintu isikabyo mete bono goikatuboke mapema tuchake mapema ende tunyale go kubo irigia go sento binyore kendabu oise korara iga ndoche bintu mbiko magata ko babuya bintu mbiko smile na kidote banga boka chinsa chia mambia ndio kunya kuyalika niga ni matemba lwa kunya kubeka bono na ichinga kiba kunya kuyalika ni bakubeka maybe bago dress apande segasi beko muruberi gwensa kitunya kumanya inki kyabe tereti kuli igoro ya bano kunya kubaroserie cha yomongino lenkagaria chinga kina chiecho gotengera Ndizi TV tukumanya na ralia bira sama gazeti kabisa esa uli nima tabange bakwendega chinsa sambili cha mambia chinsa ibirega yabantu bagosoka abange kolende ambale bagosoka chinsa nabalimu balimu basokire boniga bachigoikira abarokia aba sichukuru abarokiwa naboigo abantu ngosoka bali chinsa cha mapema na kike ko gatagote nga Ndizi TV ntobegete miroberio kwa na kinga bali bagosoka kendabu banyolire nchira bakubwatia emirobiri yeito gwetera senchira yemetanda asensemo ya Facebook okotobwatia buna Ndizi TV News Digital abuna ogotonyora liko uchumbe yao gabu mwanchu murigereria so iba bire batutaso omorobirio bakutoma makwani nabo igona boko tumanonya na maiga abawote yabantu bamino nga maiga konyalire obakwani gwetera Ndizi TV nagekugara toriga nakagwikire gabu mwanchu murigereria nabo oko like
okulike page yaito naboigo kwanyesanga gochi ase page yago erinda abantu bonsi bamanyanga Ndizi TV negendrete naboigo ENSAKIA yachakire koika sensameri ya YouTube tobwatie buna Ndizi TV News nabo gwetera se ensemo yo mtandao tobwatu gwetera www.ndizitv.net naboigo ase namba yesimi ike SMS yao enyenga buyigo ase namba ya 0792192834 einere namba omwanchu murigiria okunyara gusanga ekerengere kyao amona intwe tabi abantu bonsi baboke namna kubate ibutambe ngati katoro twale nero yogo turana yogo segetana twachaka asobu amo twagenda motu asobu amo asekiringa osogotiga bamino maiga nabora ike mutwali osunyungo koboli ngakibona yale igobona tikatwa segeta naso buyiga twatura na buyiga entonyara gosika motwe asenchira ya bene asenge ncho ningo tebinga kikwamanyira obuya bw'ENSAKIA kakoigwete obuya bw'ENSAKIA nara ko turabande nara kotebya abande obuyobo okoigwa korwa se job obuyobo okoigwa se DORCAS amangana ali okwemanyi korwa sa magazeti ti topic ti nyinge okuba gokumanya ase amangana agweta kwetera asenche ensera abose kwetera somoroberio bw'ENSAKIA nabayigo yo kwene kingamalyo gine chibicha goikere asenchera yo boikera no niga koro kunganere director Joshua AUTA unero kwene kingamalyo gine chibicha agoikero nero mo tereba oito ase emambi yaboniga yo mancho moliria mashabi keito korchinse mo chonsi imene siko yoro ngorwa Gusii to kubaliganya tatenga bono swaime eto chaka senchera yabene ndometenga abantu mbale bare ase ebibagoboniga mbale bakuru ase bagoboniga ambobonsi twabaliganire imejo morobiro bw'ENSAKIA amashabike tukorchinse mo chiri cha diaspora karibu sana so ime yo morobiro bw'ENSAKIA ne ba nimete chinsa bune chigabono nigomowe mugende abande baraire abande bale bakoro bagoboniga kolene kotenga bono to so ime yo morobiro bw'ENSAKIA naboko ira chideka chawo ibere onyale kuraligarie ENSAKIA akeigoiga nabo igoma kogenda kora chinse mo cha ense yetu ya Kenya tokotenga mwensi ase mwabeta koruchinsa mo chiricha isubusuiriani mo chachonsi tokotenga so aime yo morobiro bw'ENSAKIA amashabiki korunyamira amashabiki koruchinsa mo cha Kisii Nyamache West Mugirango South Mugirango abantu bonsi abantu aba yakabisa abantu koruchinsa mo chiri chiasune kamate babo Charles Munari koruki kwetu hotel karibu sana amashabiki ito yo beshobesha ritunda green amashabiki onsi koruchinsa mo raganga bakora wanere Krisa Rogo babo beti kerukia mwasi wakira matuko babo Kemi Sofi Motanga mashabiki alinga timu apana kosa tokwatenga karibu kigima tonyale gochaka na bayigo toma SMS yao watenga tuko pamoja ometenga chinsango ikachire job to kumake register kumaktora register nande manyanga DORCAS omonyenero bwate register asumurobero bw'ENSAKIA nama etengo swalero ngota swalero asigo karanyolenga toyo nabara na maswali ya manga asigo avoid many questions to my message yao ase wetera sina mbaitira screen yao na wetera ase mtandao ito Facebook to manyi ngalero na soire imeyo moroberio bw'ENSAKIA Iho mwancho murigo to manyanga no tole pamoja gosasobu amo yogo tolikira SMS yao wetera sina namba ya 0792192834 0792192834 inere namba ogotorikira SMS yao onya otenga no tore ime ime yo morobiro no tore as obwamo tonyale gusanga tinde itionda iteru job kindi gyonsi amangana na manga bira kolekana bandu batakiri gotegero na ngo tana rali tukulia Jumatano besides gotware topic yetu litukulia Jumatano ngocha naranga ibakuli faz women crash Wednesday kabisa litukulia basubati ujengera basubati wera bera bengencho azema gimaito ai timatinga no nyure our mothers njera babere bagotokinya matukakare mungi nakubuka chinsa cha mambia opripendagira okobekera heo tipoti bali tuabete privilege tenga kige eliosoma academy ose togasoma chiskuru echi mutari kuira na lunch time umuigoli orosi ritoke obeka se hotpot alafu oze yo mwana
none ogokoba mbaka kwali negali kwagende skuru abaibuli bunabo we celebrate them asiga singe bakora kabisa. Yes. Abasubati balina ngoete igabo songo chisa chiringo ngoeta wochemere moiga abasubati no bale ne chinchugu basubati no bale rongolie bibuyu kabisa betu egete tali go sorry nto batambuete ne mirimo mokora neme ya kabisa na amusubati nare okorega ensemo ya matatu koruchi koru ase ensemo ya mosocho gochi bosongo umanyeke na Lydia egasio gokora baba negasengia obweto mawe ikone kinga aba egali ya ichoire goikone kinga yaikirase ayikiri aba biria goikase bale kogenda egasimo gokora kendera igo kabisa iganchira une yugo to abantu bamaitenga emirimo moko anemiya abasubati bonse asemwabeta abalimu abanyagitari abasubati abantu bonse maitekera kwa nabasubati mono okonyo the other gender okonyo arabasoire kwe murungane nkibose bakwe murungane abete bono kozanga abunga turale ngani aratiri abalende challenge narorire ase abaibuli bekerero chindagira to kwa abana baito nyorete kale omuibuli kerale gukwendagira especially uno mwana mumura nabwenderete kwa murigerie ndagiringia kwa mwali toke kwa mubokima kulinde lero naruri abaibuli abange nigo bakwa abana babo chips nga smoky na chago pakali umwana ya chikolie sukuru nje no chenga bono we are raising a weak man omete timbo atingira wenda ukiagera chengo ngenda ndagira abalende abantu batenga mbaba abata abasacha ine naro yaba Gusii nga mwanto mosacha Gusii ta koli itokarale ta koli mochere omete bono koranga erabora rende koranga abantu mugutaka gwe complicate bono yani mugutaka gwesiba asense monye ndagira moli ndagira chine mwana onche ibinde biye abuna abaibori omete barorenga onchombone tancheti bukima nanchete chipsiga bono la yeti gamubeke bono mate e challenge ase koba nini na konyoranga abana mbale batwalire naro anye mama taracha na chips muri kuigwanana na maine na ndo mwana mumura nchina ranga bono natwaro obwo bakigima ekiagera bono gojo wikirere bona saba gaka bakuri spaghetti bamanya kurara very weak aba mbakore gasi mbale mebori kabisa chieri bakubwata kabisa bokombe umete nchenko rendagira kagicho igote endagira kagito ego igote tiga ngati otarali bokimato okorara gosito okora miremo mbale abasacha mbale chinseme chi tatebenga Somaliga kama kwa nyako gosangana barabo nabo kumanyanga nkibanchi tukuri nabo kunyore bintu banchi tukuri mbama itemangana ya bukima yaya nabo kumanyanga abantu bali banchi bintu buna spaghetti emechere yiga ebile bintu banchi te nabado kora tuli bakore gazi maine ngokora bali gazi kolende ntotokere tutware balance ntotokere tutware balance te banga kerali tukono go mwana go chips choka ne wendetere kikwamwa yaba bose gwachutiri mo ikalende ekera na chiete nyomba yemo ya abantu baba Somali na enche na kumeti maite na nalire iga mama wika ko bokima maragoba atara kaigo bono muraragira bado igo bono yani ritukiri mwaragira temaro ya omochere twaliete mwaragira muga ya omochere twali usiritoke igo bono na chete ngakumi sana ngakumi kirango nyoranga spaghetti na chabantu bakuri yani rende anyway nkaja komanyanga kumbe ndagira nindagira kali ngobo kimabuka bomanyire kavi mate gendo go kumingelinga nabo oko ndo aliganelio mugaka usino mochere chinza cia saa 1 saa 2 na endo kuminga kitua karagera nkiata itikoragera kumbe era nabo at expectation inga eye yale ngia appetizer endagira ngoche
Amwacho morigeria katenga ino mobero bwensakia ogochera asore ya asa ya makura samagacho Ndizi TV ayogo toka sense moya nyamataro asamagacho a New Brighton apartment yobongo tenga karibu kigima tonyale osanga ase enchera ya benando sia soto tengera takoru so ime yumorobero tonyale ochaka ase enchera ya bene toranyorwa konya kwabekire TV ya obone gachinsa na chechiga torikere uchumbe enyenge buye igo wetira se namba ya 0792192834 na boigo asense mo ya YouTube tobwate buna Ndizi TV News ndo chaso mtandao ito Facebook Fred Mogate banga Ndizi TV News digital watching ensemo ya Dennis Mogoi na Ivasha Karagita my wife Yunia Kwamboka na my wife Kamakawa ndoche Rebecca Bochere oina teba beautiful day wakire bya mwensi amashabiki abairi abasani bila kusahau ababisabane wishing you all rituko likanyeku eno kumochera otebanga good morning watching live from Isebania border wakire buyakegima Kogoneria Steve Togo Kere Egas Nabo Customers Kenya alright. Okay, umancho muriana bogo torikera uchumbe yawe kwetera sense ya Facebook Ndizi TV News Digital abuno gotonyora to basakwebanga Ndizi TV News Digital to eba orike nusu kero togendrete iga koma kia register umaitena tawatenga wekato ma kia register to manyanga mbara bibali banche tekonyo urekera sime mbara yo atali wikira na iri amatukonsi ekera sime chenga teresa umbogo awatenga bwakire buya ENSAKIA ndoche bwakire buya Korwa Saudia niko ndani kama neri tuko liki ya asante sana eno kumochere good morning watching live from Isebania boda bwakire buyake gemanko kaneri staff tokora na egasi na Customs Kenya Customs Tanzania asubuhi njema pamoja na wanafunzi wote wa Boda Hill Academy na boiga awatenga asubuhi njema abaro kiwa bonsi ba Boda Hill abagani emambi engia Rebecca Bochere oino beautiful day bwakire bya mwensi amashabiki abaira basani bila kuwasahau ababisa abaye wishing you all tuko rikanye ko Dennis Mogoi na tangana Ivasha Karagita my wife Yunia Kwamboka na my daughter Kamakawa asante kigima nere Freddy Moga tebanga noale me yumoro video na boigo endo chinga nere Freddy Moga boiga tenga miss call from Moga Moturi watching ateba noale ime yumoro video aga senego to bwati Kennedy Gesemba korochinsa mochiri cha diaspora neru munya kero bwa mashabiki kulensa meri no maite boigo Kennedy Gesemba neru munya kero bwa mashabiki kigima oikara tomoyo kabisa oikara boki abashabika diaspora unoromo itotaite kwa boki de tago ligere ENSAKIA bie katuro yomo turababere turabatatu elinde bonsi tobe aselibwa elimo imeyo morobere bwensaki twemanyie twesemie na boigo tobe togosuka korwa sekerenge kemogochia sekende ndo chakatanga bwakire DORCAS Job na Joshua boka asemore emambi ya lero asante director Kennedy Gesemba ase emambia engia wego mwancho moligere na bogo genda gotubwatia asenchera ya bene kyageranga toranyorwa chinsa na chechiga to SMS yao na bayunguma nako batina botambenge ko ikiregali beke comment yao gabu na boko like ko beke kyara kyao gabu na boigo na boko share go cha ase page yao eri abantu bonse bamanyanga ENSAKIA ya chakire negendrete ase mambi ijaboniga erinde twamanya abantu bonsi namagana amakongu agende tokolekana ase nseito ya Kenya ekere naro chomugano oyo mo kurchisamo chiri charia nanga kumisana ngakumisana ingimbito kebi byaso ire gocha sese ya Kenya inki bose kegendrete etokumetinga ninki kegendrete bose akere omwana monyaruka oyomo abetega ko omwana yabe myaka 3 esumo amangana amakongu job abantu bono ngaki inseitani ki yachire ekale gotare binyoro ime
ekale gotara chinkoro cy'abantu ime Ini ngana nene yo ichani kigima kyagara ni gotoma etinga omwana oyo buno moiboli naye kwabere go kumukini kuru ari ngomoke bakasabere ani kuru kwale kwatware to bulito bwabo sikwibwatira neti lakini bona kero goikera ase goitana ndo omwana oyo it raises a lot of questions inki kyaso ire kyagara bona naki ekonyarekana amaita mabona yako awochero motona ngana ki ekonyarekana orageri umwana Yesu mupaka yani wanakinga maito ende nkomoromere aroga kolera kabisa paka ene kingoku nengana yogo ichani njoma tendo ke ndete ntara nkumeti kegima ni elinga enerengina umwana oyo ono ngakinye no umwana oyo agoikera akorengera ngendo bunieki akoro umwana oyo kagochande neba gosenga neri omana liko baseka neba osine bintu byasinyire chichi tebenga nemechando omuntu gwetera ngikiragero imuke mechando yago chaso mwana nchendo zinga nebwendete abantu bacha gutwara yani emotional control pateme kwarengera likabere utarakora kende kwarengera likabere ose kwatema kurigyo obo konyi kurwaso omuntu onde nabo iga abantu baika abantu bandange omete bono nto menye ngato menye tense tore tutweka ya tikanga abantu tuika namo konye kwarorero yo mwino nabwato muchando gitega moikange ndo nyale ko mosonso monye ko kusonsura no muchando ekyagera tokora ngabantu bayichuri nebirengere batore muri yebirengere ya amange stress ekiri igoro job anyo monta bwatike barua tabwati nchira koragira umanya ko tware byonsi pi obichuri asenkoro ya amete bona abwa akorengera libobe na ndo maeta abantu abange nabora nyole ngambale batali abango monogo sanga osiba bwatu obisi obonge kikwaro lino mosani ogo atakire gunjurulia enjera amenyete enaro yaye enjera akolire bintu byaye mwagachire mwaragera asigetira kinira yarago cyo ibisere byeka taigo choragera sabu chaka kumubuli inkikegendrete ninki gose njema etenga kitoranyare ko solvwa mangana ya kire mapema naboto gutange bintu binga bunebi kabisa nabo iga abantu tyabande kanisa abaikire anonya nabarandi bali bakwana nabo kunya gwachenchire nkoro yawo akente kenenenga kero bwato mochando tema gosanga ligi mosani ondeiga ligi nonye no abantu bali bakoro kunga chikansela asa bali abanyagitari bake birengera bakokonye birengera li moende mosange nonye na muntu bwekanisa bwegenete oyomo moende mosange ekerengera kyao naboko nyoro okukonyire tigoti okwa ebeka te okune mechando yawo kiro muntu nabwate mechando ya esense lakini tiga ko kwa ebeka ne tiga tusange mechando yitamo tolererane tonyolenga twagusuyanire chinkoro cheito ande koro kinga gechirane tene kinaro chase county ya Kericho umuibuli nabetega goito umwana oye mbaka gasiri obugima bwayo umwana oye gendo ekogera kumuitira nelinga angete kogende university umuibuli osomiri umwana okire form 4 lakini bono omerira magunchara tatati kogende university umuibuli nabamwete ko mususura kigima baka gasiri obugima bwayo was it necessary akiro china ninki gekogera inki kigendrete omete ase otebenga omotienyo yogo motangani ndo shingalero igoere chitaliki emerongo etato negemo itukolyo mwali dio motienyo motangani o January akini ebikore twararenga abayiboli bagoite abana ekinege kore kya katano ndatebe usegia kane ekiagera county ya Omabay tukaranga umusubate yomo akabwata kamo itumwana ye bweri tukelimo county eyo bado tukaranga musubate onde no musacho ye bagaito umwana obo bwemyaka ebere bwe ko asoko iba bichiringe chimibere bono nabo igo mosu yani twararenga aba yani paka bakubwatirana ko yani moko omwana discipline paka ogokwa yase kigose bono no yo bono oyo no monto monene na ma think ya wente okora na wente think ya wente okora ekyagera bone kera ikire baka form 4 kolire ogote evidence ya timbo atikerengeli okogenda se university nigo na bwate no bokumo ikransi mo bolinga ki ayetata ose baba ekero gukana len turi kugendera gochi motu nkerengere kyobwate
ama ene na kinko bolinga nchera kitoto kiri discipline abana baidi etete ng'umwana oko gachiri ekegera konyoranga umuibure cha guiti baadaye na kiota kiri gwe control ekero mwana akogoseire this is the question na kito bwene tu adil no mwana ekera akogoseire usakorera magoso umete nchenganchite amachikare asichinse cha Michael sometimes uko nyoranga abaiboli toko mukichi toko tumya chinguru sana ngakorongiani abana baitu yani toko tumeka yani chinguru chinene sana ingabona igabuga alenge kokoraki alenge komorongiani okutari korongiani bono einesegi yani inangane tabone tigwani koigwe kanando sikegeranga oigoto inkwamo konyete bono ikerale mwaitete baka agako na mokonyete na chite university omete tigango tiga abuna nto abaiboli twatema ko korigiriri ninki tuganta okora ase abana baito chinkwana ne chingia twabakwana tatenga yaya ayemora enchire yoko genda tiringia konye ne university inki kyagero tari kugenda ando nyoro mwana oyo kana bwate birengera byo kwanda gusene chikase chikacho bubundi chama goko aende igacha akore usina bwate kewa atete kuikirana yezo mwanchu murigiri igento kingi nchukora ategerera omwana oyo utaramwe gisure getindi utaramwe kichapo cha umbwa koramo tegerera koramanyanga inki ekaganitie naende bintu binde ki omwana agosira ikira asigete asena dote nga mtoto akilia wembe mpe yani asena dote nga asifunza na mama ufunzo na ulimwengu talinga toratebenga ngina taramosomi na bura nyolenga ongire wategerera ngina akero mwana angire kuigwira abaiboli bae sometimes asena to kuikira to motebinga koramo bwato kake ensera yani ara some lesson yarabieka na wacha kuirana kabisa igoteri ito ito mwana oito mwana oiko kubona igo nchomete gento nkwebori taligo muiboli getangani taligo chugo twara marembe university eri ondete go chokonyegenda ikobono na asara ina ekubako tenga hasara ikobono mwanchu muri geteri buya kumuki getambukire yani yoko rusio mwana obo moyo ngati oko bamwe na gosena ki ya bokurigino nabagambe bamukwanere liki abantu bamukwanere paka wikache nche birengera nanda kena batoko beteli ometa abana nchirenga bune yiga bagenda chi university kiraba ikiregali banda ba itika chibesa chiskuru actually mima etuno mwana oyomo otanya gukore skuru pake miaka ochire university achite university atiyosomere course getengia kolenda agaikagati agashiriria akebisa sengencha baibuli bai batasometi ono agochote muibuli oye inga nko graduate inde mwaka oyo automatic besa chiekaun naendo mwaka oyo muibuli maita maiti matenga naenda magoso na bete make naendo tumechinde ono mpaka ni maite umugano obu mwana oyomo uchiete mpaka akahaya graduation gown akomboa kabisa ekeraro nga yachire moro ekero na wera tenga kiro mwa ta yangu graduate urute ko graduate tikatogende akaenda akasabe gown mate na boko haya gown naende onya mwibuli otasometi tiriba ko some list na bata tegerera bamanyenga kibona mate kermo graduation muna chirichire physics ngendo je kya bankelinga okonyoranga lili abana bachakire ko bako graduate alafu kero monto mwacha gwaka chibicha ko akachibicha omuiboli eragenete nga ko graduate lakini toyande ebikoro biwichanike gima mete nengana yo wichane umete kero muiboli abikire chibasa chaye ukogosomya pako ukole myakene ase university kama nyagosoka busa kusekwa nyaranda kiwachete gali ukaenda bono gaswase chisagu chimbe ukatigera nchira wibuli otamanyeti akini abayibuli na into sometimes so chitwakolego so eyo bijya twabwati abana abayigasi bagochi itukole moyiga twatubuka kai twabasaba none namba yo mwalimu obo twarakwana na barabu
Nchege nchondo chikira bage okonya ase ngincho ni ma lecture asenjera bakole binde bagwasi umungu mwana oyo obiro muntu omune igento ne bwenere tenga tonyorenga internet bara connect number yes number yo muibodi ne school portal so that kwanyora riri amatoke agosoka amatoke akoraki ai chali okaso muibodi ai chosi muibodi oranga aigana unit ega bwate takoleti mate na beokonya wetero enjira yemitandao ekiagera muibodi ko bwatia lecture na bira begasi ekiagera konyoranga lecture yamani ko somia abana gwetani miyemo aine mbado konyora batamenye tole part time maybe baba kola chigas chinde lakini naende lakini bago chabachi school once in a while so ne bwena reteto nyorenga chi system chirosi ukegima omuibuli onyora timely updates e progression mwanoye eko bono mwancho morigeria tigatorigeria abana baito andonsias bago chito barongiani asenchera ya bene go senchera engia talinga toko basusura wika ogokwa tutige koira magima ya abana baito tutige koira magima ya abantu bande kya enseto ya Kenya timeti go sembe oki yaswa ko usa yani ekaliko abantu bakalego kora magima y'abantu bande bakora bananachiriria amagima abo asenchera etaringi ya kabisa nabo igonaro che county Nyamira abantu abamenye be county eri naro chenga bagosegito sana ko ene kingango ikabara abana baba ange nabo igoba kubuligwa patikana ne chisegi chigenka yes chisegi chigenka tari gento kiya na ene ngoranga igendo koreta chisegi chigenka mono no kunywa maro obutinda kwigoro muntu akunyumba kwewa karago swa nyomba bono taro chionde bwenzi ujaga gosusura kero muntu kurunyom yani osusura kero muntu it's not something oturubania morem yani kwanza na arego shia no musani onoyomo arego ndebinga ka kintu ekero tata sokire kira kuirana ntoma itina kera chirani eba ucha boboa baswete mbewa abana mete na magoso sana ekero goswa nyomba gwa turubanio morembe akonyoranga abana bande bono igobidi be bisanyaro yegitanda omete anda ke bana bakonyembara aragira onyembara isibi mbara akora omwaki yabo buya kabisa kubai gukoruparanga mbono ngo chambono ayaya akero mwana oswa etanda tata etiriogi tata etimagana mangi tata etikumbira na abusi asobosio kero mwana bwebisa yani bono bubesana na ndege ntekenege ndogyo ichani kegima ekyagera tinkomanya abantaba abasachaba ebagucha bacha baba igo buna bakonyoma bakomwalio osibakera andegati bonjuri asabange kwaroribe asabande narorira arasabange mochakano buya sana obwanchani bororo morembororo mwana omutangane oyo kabi ayaya korwa bono meti na kya abantu bagocha ekero kwanyorira abana babiri batatama ete are shuo tagende nalibona koro kietabia sasa iga abantu totwara ikomi morembe no yomana lakini bwabo no bwa muhimu ntiango nako nchira kibosechi torabe to kumanyo itabia omuntu ataronjuriri because my telling the abantu babere bakobisa chitabi cyabo kera kero kuigu ebikole bya bigokolekana kisegi cyegenka abantu bayitanire abantu abatori ko bakagira abantu abatori ko lengera ligosemba kolego abantu abana abantu batebe n'abantu banchaine akonyora nga umuntu anchito umuntu lakini oikase bono ochenji onchole kabisa ochaka ko gosena marwa goche gosentimate gosene binyugo bigotinde gosene mariyo yo gotinde biko gera abantu abawocha batwara monchuriro lakini ase ngotebanga abantu batwarire birengereri sana bono batari kunyago sangana muntu mosacha gocho kogoteba inkia igwete nakongo nande nchege bono ikinege kogera ebirengereri bibyichorerana wana ko muntu wono yetwara yani yetwara oboroboro igoro nchenkoranga nabora nyorenga eni tabiere meyo muntu
lakini nje na konya basubati nkilinga nabo kumanya umuntu nabwate violence ime yaye nje rago beef no nekero mugo atobusani mutarachi konyomana ikiagero kero konyoranga umuntu kende gyonsi keke umuntu abakoleira atete kurwana ngukurwani umuntu kunya kwemincha umuntu kunya ubwate tabigete agote no na ngukwa kandoro nonya ka kole ko sori manyi ne red flag kendo ka red flag ebintu yani ebimanyeri byokoro kinga umuntu oyo tali muya bete binte binge job abantu togosiriri togosiriri yani watenga itwenge go sori abantu togosiriri baka yikiranga omuntu imukire getambukiro okorira omuntu bugima bwaye tomogocha kwamini omuntu nyuma ataragwaka igora agwakire maranga asobongo bwaye igora akoire chindondi chinyinge sana asobo omuntu oyeme igo yani orako pimire sana yani ora omanyire ngaye ayengwake atege mo igatuyo igote bani chisegi chige nkati kango to chichisire abagambi watana ngoige nchire ngabune yurangiri chibarasa asobonge ene kinganko bwatu kamorobo semi ucyasa abayiboli nabana abayiboli bonsi nabana erinde bamanye nganki wante gukora nabana bage abayiboli bagete gosegeto bayira bana chisukuru yes benta bana bale bataragenda chisukuru bakere wiki ya gatatu nere wiki ya gatatu okay mbaro konyoranga nasinge njoko migeka lakini naende mbaro konyoranga ebasirereti atete kuiro mwana skuru asenge njo ataetanya ore chiombe chombe na bono nchiri mbaro konyoranga tenyima ete omwibuli wa mobede ga utiyo mwana yo skuru akai ku chiombe ingane go ichani kegima ngombe nchiri ande baba usitata iro mwana wa skuru iro mwana wa skuru gaki chisemi na chiore ro chiombe chito chisemi mwana baideka rwasomira mwana nyaruka naboko bago smile ikiagera mwana nyaruka tare gocha kwe oye basakorwa muire skuru ikiagera asoko muira anya kwa muire asata so media tabwati chisemi buyego uso ni maeto muiboli geto to abana bae bonsi mujengo atenga chisemi nje tindo timbo atukugena na chisemi akaira abana bae bonsi mujengo twarule ebinte ebyo bite ine bikongo sana togosika motu naro chenga kurwa sensemo yaraganga ngana nere yabete ngabado obwibimbole obwibwetugo ngabada sa county ya Kisii asoro ngore to Gusii bado obwibwe chombe gose bwetugo mborororo iningane gwichania so muntu mani umuntu musacha akubukorengereri wendo ibe engombe yo muntu yani rika okoenda nayo utugaka ngoko oikirania saikire aye chinga kichu kuira korengereri ngakimbaga ngwenda ngende nsipole ngombe eri nkwale korengereri urakora okore gasinde igene yakoro kyo goso kigima amete job tokaranga amatuka makaetire mutenyo yotu abantu bakagende kayemo bakaiba chingoko bakaendagera bakachimena bakachinyanya bakaimo kikabisa bakacha bakanyenya bakacha koragira kama toka mugondo enchara ndaibona ngombe yiga ngayeirite tukakumeria ngoko bono chiombe chachakire kuibo ikiagira njera nari kuigwa banyakenyoro ni gwatebanga igatugite kabwate ngombe lakini umuntu naro muruche ngombe aye onchomba ntonya gukorana ngombe ngakire ero tokorana ngombe kwana muao ayo mwete na chete ngasagalibwa ene ya sagare yani boli DORCAS ngweta mu ahali ngwete ngamo ngakiko nyale lo basate na chiro inko maitibu na motugi anye tutugete no ene kimoni ngaire ere kunyalekana obwate ngombe omete abanyakinyoro baise toise ko banga twabira abantu abaya twensiga tokorendana nabo turakyane binte binge ikiagere tambukiro bayirete gyo kubwata mu murori yani no gotebani buna gwatebiri yani tubwaterane tobe maiso muntu oyo ntuanya komorana genteke ngayaruseti responsibility accountability na bera tokonye sana gosiri nando metra banda ko muntu chitaka kora ye twaigura abantu nkogora bale bintu byoboibi sabo muntu irisiti akirende chiro ngombe chitaigu marisiti na kiora chokora umanya negasi sana lakirende gento tawatanga
oboibi bosirase ebinyoro abantu tigango baba bekene genda muchengo genda chikonda itakorega sinde yonse gocha sore erindo nyare gokora ki kwegendereria ase enchere ya mocha ase yende kiagera nga boibi mbo wocha kokonya ande igobora kuira sa kongo moibi tari mosani ekiagera ekero kumanyanga omonto ibire gendo kire manyanga naye agocha gochira next omete na mahene kabisa akoibansi pia kore atenga maite yonde ta maite no moibi ndira kintanya gonkwana na nindoche na bwata kasimya kaya ogotega sana omaite oche koibira gasimi karika ikobona abasaye tigana mangana yoboibi tiga mangana yoboibi igichigase kiratokonye na bayibuli tige kwegerera abana barabayibi anyo komaite omwana ogo no moibi takumwegerera ekiagera omaite onya kwegerera omwana ogo no abo omwana ogo nga mwana oneka kiyaya mwana one takora genteke nandi gakwiba mwache mwarageramo manyo omwana oyo ngoja kugosokia mete kwaraboli omwana onga ibono kwarusetie ereri yo kale kubugi na bego chaka igometa kyakenga omwana skuru chane karamwenyi kirali tukengawe ngao na nto abaibole nto koboli ngaki omwana oya chane karamwenyi nga yaruseti ngaki ke muntu ngaki iyo nchomba ngaki karamu ngaki ngaikwaruseti kwanga kobori onya gokina abande bago chakera koiba kuruchinyeni yes bacha siringi ibere isano ikomi bagenda gukina yo tikango to chake mapema kendabu tabi umwana wo kwirege nto kyomuntu mbube sana manyanga mubo buna kwate bali swali rinene ngaikwarusia from the word go ikunendo buna nchenyole tekero kwali gocha negendo getali kya kwali kuli menyansu limeroro se ngaikwarusia moibuli tata etekora gento getali kyao ikiagera ine gendo kira konyo mwana ogo abo mwana umia igobona nebwenerete newenerete abaibuli tobe maiso chinsa chonsi erindi tonyale gukinia ekiare kiagera nga abono ense yaturubanire ebyare bigocha ntomaite na kibagocha komenya igobona masabo tusabira abana baitu na tobo ikaransi tekakuombie bintu ngabana yo job mbyale ya mu ikaransi abonyoro chakire goso igochisagu chitari chige nanda kenkoranga abaiga bagocha barusia ebintu byabande mbale gukora kindi kyamana abaiga abasari mbale gukora kindi kyamana baide egendo getali kyao ngeokonya muno gendo tanyoretia sencherengia gente kigora amanya kera kuna sobuoba nande gento oibete na endo utachitio kaligamora nigora gutumika asenchere etali no bwate emegane menge abaibi bacha batebanga etwali kuiba chipesa twajisali ase amarua nabo igo kwegokia igo yani gento kyamana igabantu bono tigatosabera nense cyo Kenya ndo chinga bintu byasalikire naro chinga abarandia amona bagaka borogongorwa Gusii babete bagucha amori tukurigoro hiyo kwanira na kibara ene kinga omolembe utigaire Gusii ikiagero mete ngama tukabwangwe gatore amabere y'egisiasa akunya kwene kiguganaria bono mbabwate eri bagari abene gusiri bagari nenase omugusiko kwene kinga bakwanire nabaria ba nakindate abantu bari abanyene unabagambia barayi bonsi abanasiasa eri kwene kinga basukiri Gusigo chimutwe anene asokobeka omolembe abo mona bututaiti asoro ngoro cha Gusii ekiagera karo molembo tayo ebinde bigotenena bintu bigosarika ani bwama temboli buya konyoranga magendero tayo baide ndongere nganjite buna abantu abarayibe chae bose bekemerige chae batwatanga echae ngo igwererioki ngabantu batie kuoka
ngekero abantu bakuga no ni cha eteri gosoboka biya ase no na se ensemo kero to kolete indika sa magendro tata etirioki ekuna kiendo na bingo tebe menyi abusaba liye beti bya Ndizi ndo chenga korua so mtandao ito Facebook Randy Dennis watching live from Nakuru City. Kemi Sophie Motangi, good morning ENSAKIA team. Nyasa enumu ya chinga kichionzi Korunyankongo Junction, getting you loud and clear. Have a lovely day. Yuni yule mmoja tebanga tuned following from Kisii town. Okay, nere Ogax Jose atenga ongaga Joseph Kuruabo basi bugichoncho tuned in na boigo nere yobesho beshai after watching the show following you live nikiwa Nyanguso nere we go nere Dan Augaro. Good morning, watching from Nyaura. Margaret Magi watching live from Enduma. Nere Kirandi Dennis watching live from Nakuru City. Kabisa mwancho morigeria yenda gutuma SMS yao wose uchumbe yao wetra seme chandao yeito asense moya Facebook oto yabuna Ndizi TV News Digital asense moya YouTube tubwatie buna Ndizi TV News na boigo ase namba tulikere SMS yao wetra namba ya 0792192834 ainere namba mwancho morigeria ogo tulikera SMS yao nyinge onyale go semia babe go sego soiba bere batatu ase omoroberio Inyoranga no gwetera se nambe yuna bwo tubwate gwetera na ututumira message ya gwetera se omtandao o WhatsApp kabisa ENSAKIA wono etore ENSAKIA digital etochiete moto kegima etore bosio kabisa show nambe mo nyoro gongorwa Gusii TV ni tiredi chonsi asora chengere na kwemanyia amangana mange na somoroberio obwensakia kegima team enkongo team embo kegima team ego cha senchira ya bene ego reto na inche job maangi toko bwaterana na DORCAS kabisa na Joshua koruchi semo chiria chie ensameri yende yokwana kinga abintu byonsi bikeranire ase ansemo yokwana kinga marugine chibichanga no bire pamoja yani keregento kire sambamba Joshua gasi akora nengi enchira akora omorobelio bwensakia is the mind behind the show kabisa enchera go to guide ago to guide encherengi yake kima yes Joshua AUTA nero konekia mangana eliogi na chibicha boy go gerechira senchira yobo ikerano Igo mwancho murigeria bono jinse chigana bogo tuma kera turanyoru kanya kwa bokire moniga to echanda ya ntoragenda tambe aibono tuma SMS yao gose uchumbe yao wetra asense moyo mtandao elikwana kingano tole pamoja na batenga register wikatorangeri wikatorangeri register tomanyanga ambara bibali ba otigara maiga batari go so ENSAKIA mbara libali bale timu tanga mete tubata timu apana kosa na timu chini ya maji nkioko ebisera bose mwako moyia the last day of the month January na mwako itaba tutangaza musimamo na ancho atoruli tukalimo tawo kiringa to komanyereri gesekya no kera sensakia monte na ranyoro go kiguna ya tenga ngoyo korokunga yobeshi yabe yobeshi kora bwatia mashabiki kwani abantu chinse emotionsi bali bamaita amashabiki na konyorana mara tangaza musimamo ono mete na tawatebi chinga kitu alenge no morali uri ndenga batenga toinge chi ayamisi to tenga nto turangerie geikaro kya mashabiki amona barali abandizi TV tosanga asenchira ya bene ikubona teammate kama yakole timu ujijui kwenye huko imeti gose ngakiora chokole na kitu kuje kuangalia register kirangi lakini kwa abo ditunda green nga imobera te chinsabone chiga chinsabu akyamukire gamete bono bwa akyamukire bono bwa soire koko ENSAKIA soire bwaka kabisa ngakie moraire bado
lakini kwa tabinga Ndizi TV tokoa a balanced diet tukole Jumatatu tubwate siasa Jumaine abo tokoletera amangana renge tobocheni Jumatano twakoletera Kisemi tukoli Aramisi twakoletera Lichiko Ijuma twebwatuka ase igo omisiri tukeli momaete kwa misiri diet yao endagera notakiro balance buya endagerere Ndizi TV meyobwanzu wo Gusii kabisa igo bono mwancho muriganire buya abantu twaboka nabo tanyarwikirana ase ebibago au ndochenganere Nicholas Ogayata na Michael Motume MCA Korumasige East Ward tuko tuned in kabisa ime yomorobiro nerekefa amisi ataba ni tune in from county 047 hendo chinga na nyanomo omo MCA o kuroche county ya county ya Kisii chinsemo ose ward ya Masige East Michael Mtume na boigona Nicholas Ogayata no bali me yomorobiro kabisa sechirenga bune ultimate kerenkora ngiri register ayotare igweretaria yawo kikego gochirobo kwa umeto watenga nabonda sikere rusiko igobonere buya kwatema kumunyoka ase echera ya bene ende twanyara kugendera motwe ase chiringi yando chenga chinsane biro chigasene gocharara dete job turasome akaigo sense meri ende iye studio toraenda madukani kidogo tukoirana tunyale kugenda se kengese kindi gya kabere ensemo yende tujigoswane ensemo ya magazeti tukomanyina lyaya aire obolito ase amagazeti ali gazeti oja twali ne gazeti ya Nation abo gazeti ya The Standard ase ngoza umuligeri we TV Ndizi TV to basa gusuka ase ngencho kero tokwirana ase ensa yende bose ase entunda yende ngojigo komanyitole ayaire obolito asa magazeti wikera chinga kecho na abatakira obuligeri yo bya Ndizi TV nkwera natore asika tambe Ndizi TV ubwansu bw'Gusii omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero Gusii nyangwezo ni ngenda dingokora na koire ritme kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kerari tukori Alamisi enseye monenusu ya maragoba echinenchi ngekero Gusii tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azetayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'Abagusii bale abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunatokuna okwerega obunobukano obukano bwagatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego kigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne mochemo gaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to
Eriyo mwano abigati yabali abake baranyora gisemi kibirengo bigoro muire skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ibwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abari mu bayisaine na boigo babwato manyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo sagiaronde ensemo ya nyanchwa gusoba Kisii Porters Haven Premium School. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriyo wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo byegoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bogokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Kobwenya bare omuchando bwa maino, bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigo mbabwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birinanye. Gwanchira bare insurance chikobwatia. NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Tritent na boigo area ya AAR. Na boko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose na bo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule. Nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi asebali bakurwale amache yuweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisaine lyaborokiwa kokosoria negukini byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokuba kiresimi asinamba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power.
Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mwana mwancho morige butasene Ndizi TV ngo kwarigania sentunda ya kabere imeyo morobero bwensaki ngotega karibu kagima eiwe inka eiwe nyomba kabisa isaranse ntunya go komanya ayaragendrete ase enseto ya Kenya na rogongo ronsi rwagusi tiri buchikwira gitambe mwancho morige yakegeranga omogeni oito abano basoire goika mogeni twekera ikirigega ekatomwa chinsa cha bene ekyageranga yare nenyoni ya mambi otanganirige kenda bukegema mapema ndio best na wagocha barakwana igobana tetenkwire ya maya ase ya maweka asense mo ya magazeti torachuteria amagazeti igorega entunyale ko enda sense media ndio mutumuko tunyale kwarigania amageni to toyarigereria anse moye chisemi muno nabatenga lituko lya Jumatano lituko to kwaribaga chisemi na cyo twarachikwanira twarigereria ninki kyabeira se chiseme amoncheri abeira se chiseme igo mwanchu morigere bono na kwari ni kabisa tonyali kurigereria chiseme toika asense meri yende igo bono to basa komocha to basa kogenda tambe ndo chinga omogeni oitokorwa ose mwalimu omane kurwa ase sukuru ya Kebere secondary school igo bono Edward Makoli mwalimu omane ase sukuru yu oikire ase amagacho aito my Ndizi TV Mochi bina abantu bagwetoma job abarimu nabagerete tore egento tore bono iga abarimu nabagerete umwarimu akaba umwarimu abagerete umunyagitari akaba umunyagitari ase igona kibuna Ndizi TV to kwabo igo chisemi ribagari yabene ntumaete obuya bwe chisemi kabisa otanyore chisemi nabora abo muntu irenete maega asensi yarero gwiko obegwo kwemanyi egenteke genikira lichuko ngo kubatokoreta abamanyi bamangana awo ase Ndizi TV ase kerenga yogosemi na ukumanyia ayaberega kogendra nche buna job maangi na binko bayira gwetera ase ngazeti ya The Standard asendoche engazeti ya The Standard engana eirobolito nelinga how high taxes eroded Kenyans spending powers eyegere page ya kabere nabo igondoche nga engana eidikire aseri ngana limwamu ne engana elikire nga shock blunder that could set criminals free nigo ase ngazeti ya The Standard page entangana tebanga wetani abantu chiri bukomina barache kubwato kwa asengenjo nige koti egendra chikubwati richiko diabeterigo kanwa na kova declared unconstitutional mwaka wechirubere na ikomina isano nemo 2016 ngana tebanga some rapists and murderers could seek pay cash for bail for offenses bono nigo asengenjo richiko eliori abeterigo kanwa lakini bono gari ndigutumiko neke gambero nigo torache koranga egetambukoro kyabongo gitaire ribwango iga nabo turachikora abantu abange bakubwatuko yegere page entangani kolende asobo ime nigora chikonyora engane yo ase ekoro igora engazeti ya The Standard ase page kinkonya cheka cheki gaiga engane ire obolito ase page ya gatano nemo na gatano na kabere. Okay, ase gazeti ya Nation ase page ntangani ni gobone muri kirete igoro yamangana yo alengeto morai wense amono murubiri oye olia wo bwagachi bushinyumba cha magori ainse ase bono emangane ywe omuri kirego ase page ya gatano nomo na gatano na kabere ase bono ngake abakenya abe murunganire igoro yamangana ye chinyumba gusobwa gachi bushinyumba cha magori ainse na boigo anene maiga yeke gambero otuguterare engane yo gwagachi bweshinyombe cho na boigo tokaranga omorai bwense taratiga kwanira igoro yengane yo ase agendrete gotebanga goika bachikwana kinga engana yo gwagachi chimba cha magorense yagendrede asense ya Kenya ase bono abantu abange bagasene kwe murunganeria igoro yengana eyo na boigo ase igo kwanete igoro yemerobero ya serikali eyokona chachive sakurase aba Kenya nene asense meri yobo chenu ase
ono abakenya bagochukwa kana gosebeko nachwa ebango ya isingibere nechinu gutaisana nebe isana gose 2.7% ibono bagochi ko nachwa nabo igeriye nyomba nigere 1.5% asebono abakenya ono bagendete ko murungaleria engana eyo nase epeje yibo igo se gazete yibo igo nemorekerete igoro eyo morai bo mo bwazimio Raila Odinga asebono litukuregora babwate egeikaro likorigereria abuno bo bwabo bwa ose coalition yabo ya Azimio amagendero bagera ose emero beri babwate buna ensema ile kwamiria serikali asebo barachikwana kinga bachakire erali ya amochi on Nairobi chitaliki ibero motinyo okabere omwako yoiga Elikoboria serikali ko Kenya obugima nabo igo mwanchu morigeria ase epeje yo ne morikerete epeje yo ntangane ne morikerete igoro ya omona chebina omonene mata kome ono asarule egekuro goche ase ekyama kya UDA aba senator abe kyama kya UDA ase batebere nga obosibole ase mata koma tenga obosibole bwa ebigambero keligento ke kobe kumesa nako ko boli gwangaki ebwenete koba nere obosibora sebikambiro niko kubwente ko bororo kolengana neri chiko yes bono atenga dinkeligento bako negotiate bako bargain negento kebwente ko bororo asebono amatuka bwangwe gatwalenga ebigambiro mbibwati bosibore ba kolengana naja tokora bagukwana onatokoiwa nigo batenga bigambiro mbibwati bosibore ekereke gambiro gekuna che ekina alafu bwa kwamanya konyaranga abarayibande mbali gwisaneka nuko nacha ekina egose ne getambukiro keri ekigambiro gekwimoki ono ne ngana mata komata bire aterenga mbali gochikogendera wanchiri mangana angabunayo agendera sinseto ya Kenya asing insurance ya Kenya nige kora uneri chiko ne bwana tekero muntu abwatiri chiko mate yango tebinga aba Kenya nigo bakobwatia ebyorokereri bako osechimbaratero cyabarai babo umurayo ino gosumura ibwensa tebenga ekoti nembe omo Kenya manyanga igakere tuchikura naba Kenya bali wetani chimilioni isano na ibere ba mwakere chikura igombare abantu bali bakobwati engano umurayo yagokwana nero bakobwati batari ko korengereri ariko murayo kwane ndubine kino banyorenga muntu ochiro ibire tuko yao atebe no ngire kigambere kitini ko chuikera nasingenje ibigambero ibwata abantu abakurumi asego ne bwana twensi tubwatiri chiko kabisa asinga gazeti ya The Standard epeji akabere ndochenga Kenyans spend less and borrow more as the value of 1,000 shilling drops down yatabanga ni gaba Kenya bono igaba chakire gusaba chibesa chinyinge bosego kabesa chibesa chinyinge kolende batumeka chibesa chinge asinga niko baringa a value yerwe yemo timati DORCAS kwa gachire supermarket ya matukakale nilibwe yemo nabukwa ari kuichurie troli maeterira kwa gachire nesakasaga ichire lakini boniga ate kende nkeyo iratonyeri nagegora bona aba Kenya batigo tumika chibesa nyinge bono iga nigo muntu aguspend ngora chibesa chinge kigera maete a value eri bono ya iranirense teyo maete dola negasa indeko osigikania nenseto ya Kenya ndora negasa inde gotira kabisa yes wane siringi yetu ya beire yani ya soire kwa babusa ya beire bosapi engane takere rigere rigune serikali kegima yelinde torenga uchumi ya Kenya ne rongo kangere ase page ya kabere gazeti ya Nation nigo bono emolikirite igoro ya mworoki wa bwe university ya Kabarak obonyole kanite gaitire na womo beroyo gotugutwa ase engesi ye para ase bono abwate chingoma chyo kubetwa emejo sensemo ya kambi ya moto imeye county ya Nakuru Mogoshio road wono niga abanyanyimbo babwatira bakagero batatu abaganate gotigara asensemo ya abanyanyimbo erioko chaka osego konya obotuki goikiranirwa nabo nigo bono kiombekeri kusaba aba DPP wono baburirie
abasigari gusa abobisa tari abasigari lakini abobisa batano na babere banyare kwimukiriwa egetambukiro abono bare abakagirwa ase amamocho ayo ababwatete gusa ababwatiranetie nigo bono baburiwe banyare kwimukiriwa egetambukiro keri chiko nabo igo ase egazeti yo egose page ya gatatu ne molikirete ingake omo sacha oyomo abetega kubikwa byara maiga yogoita omo sani oyomo subati asenseiri ya America nabo gukora gotama ase ense gotama gocha iga Kenya bono nigo abegetwe ebyara ase ogo ase ochukokonya obotuki igoro y'umusubati yo obeteka ko Syria obogima bwaye omusacho yumanyikana Kevin Kangete Kinyanju ibwe myaka 40 nigo bono abegetubyara na abanyanyimbo imeyensemo ya Westlands meyomochi o Nairobi litukolia Jumatatu botuko asibona abeteka go kago itomusubati mo asenseria ya America na boigo gutamagocha aiga Kenya bono niga abekire byara asebono arachi kwimukiriwa egetambukero keri chiko epeji ya kane ya gazeti ya The Standard katabanga guards will soon have power to arrest suspects ingabono niga barendi bali bechi company nyene bose private companies barachiko twaro bose buli bogo chikobwata abakagerwa bose abantu batokekanire n'amamocho amange nigo bono iga tokonyoranga nigo lichiko libekire ligetiko chikope kwa bosibwe bwe kamati yoborendi ya parliament elinde kwene kingankwe gubale chinguru chukubwata abakagerwa asingincho nigo omorike obotambe asebizara yoborendi bwe imyakuru ku Raymond Omola watabunga the private guards will draw the right to arrest people from the constitution just as it guarantees any Kenyan to arrest a law offender bono niyotenga ingobara chiko twara chinguru wetera ase ekingesekeri chiko yotabanga Mokenya ndo bwensi na bakubwata omuntu obwata twalira amamocho nakyo konyora some places konyoranga abanya Kenya rubago chamo babwata omukagero asigo DORCAS nkiro chingane yase babatebanga bono nabo abarendi banyene barache kubwata abantu how do you see that private guards barache ko guchinguru nere enseme egasi abanyanyimbo ego chikobanereri nkera ntubwata abanyanyimbo togwakanire bango bakanwa mushara gasi abonerere wano meta bawo chikuira libagari abanyanyimbo ensemo yane tigare asensemo yabo bakoroboti barangiria abanyanyimbo bachi bakore gasi yabo una yakabere ko nabwe mwene retego lakini rende twabere tokora amatuka bwango igubusali bwamente kanire asitonya rusene aseti hoteli montago itura kini asinge nchota bwati chinguru choko mobwata by the time onye kwarrega koroki abira asigete so muntu oitiro muntu as a compound by the time okorangelia abanyanyimbo muntu yo tamire. So I think they are ever ended the kuligia koros richikeri on the basis of ebikorobyo busali byo byara kolekana asebono lakini yairege kakonyoro munyanyimbo talinge bawo kubwata bakwire police ni bakora ko arrest njera geteiga so that they can try barenga no ekara mamocha abeire twabire to gutanga ba kagirwa bamba gutama unere ensemo yende okay tendiko chikomenta mange kyageranga nsemo yane bado ndo chinga konye angokora baraju iko bono ntimete gusemba bwata maigerio ali abanyanyimbo bawo chibatwara naboiga sepeji ya gatano mwancho murigera kwerera gazeti ya Nation nigo bone mulikirete ngaki Chief Justice Martha Koome agoteba nga kwanchira na chinkwana igati ya serikali amone bigambero terigo goteba buna ningo bono baguchukwanchira ebigambero gotatwara obusibore bwabo yaya nigo bagendrete kurwanirira obusibore bwe bigambero nonya bagochikokora gose bagwanchira na chinkwano gokorekana egati ya banachebi nago se egati ya judiciary amo ne serikali nganchiro mwancho murigeria ya sensemo yane intigere gaiga kyagera mugani ito tote kumwali baga kyagera metekero mwali mwaro monene asi skuru wika aikira ne gari kenda
Yes. Achikwana kiemero biro yende negendrete. Igo bono tete mweli bagari airia bene achege gatukwanire ende tumanye goska gochimoto abagena ambabere tubwate se tukuria rero. Igo bono tubwate naro mugeni kurwa ase eskuri ya Kisii Impact college kurukuna Patrick Nyabayo lakini asentu nenzanga ningotora batugo sanganere Edward Makorio yoro mo principal Okevere Secondary School araba tumanyia mange tumanyinga na kibacha kire etamwinya ni matenga form 1 admission yara agenderera sama tukamange nabo igensemo yendu weta Bible bakunya kolera usaba alimu bakolera nga capitation besa chia soide school tetranga tukani kumanyanga bas abana basoire nabo igona batumanyi boy gonga ensemo yende serikali banga mose elimu ana utarawe school fees. How sustainable is that? Nabe katukuchiko sangama na mange igoro yechisemi asentunda yende aso chikomera no mugani icho oyoberega wikirana ase studio ni gabeta wikirana chinsa chema pema sana omukia is a challenge to us Nawote inga balimu n'abantu bagwetuma sana. Yes. Konya bakoli mete kwikale ko ikagarie konye ne school ya yake mapema. Aine kinga obikire mirobiri yonse kwikira aboro kiwa bagocha. Bachaka bapema. Igo bono egasi abalimu egasi bakora negasi eringi yakegema meta abalimu wikabaika nagote wikabaitume. Ikabaitume kegima. Icherendete yoka kyagera twarorire ngama tukabwango iga. Ase chiskuru chinde. Abalimu mbale baba bako goswenchira gitega igo bono batalitometi amagana bakaba kongere igo bono mwancho murigire tutigato siomi asense meriende eyo motimo kolende nabo kwenyorera egazeti eri bwanchite kama ne gazeti ya Daily Nation nabo kwenyorera erindo nyare koligeria gose gwesomera kena mange airo bolito gose amurikeire asebono gazeti eri ya Taifa Leo ekotenga serikali imeoza azimio ono na ona tenga serikali imeoza bono mwacho muri na bakwenyore gazeti bwanchite eri nyale gwesomera ase oboime nabo kwenda gutuma amaburi ya ubwato jesu mwalimu Edward Makorio mboko muboringa inkyoka netia agotebi ngindo kikota tamanye agwetera CCM bose kurwa saba ali muno bwate iswali rinde nabora bo moro kukolete form 4 ukanete kumanyanga na kina skujense mwende na kitoko tokoleta abamanyi bebinjo ase CCM asosiasa elina baba gotomanya na gotosemia chinchera ase konkwena tore asiketire tambe asenda bingo sanga no mwalimu oyobera ikirana ase studio abatumanyia amange arengete chisemi. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.